600 hobo. Acha, operation to free ase ba? Operation to free ase. Acha. Khali dawai khan. Acha, khali dawai khan na? No, literature here is not allowed. Na, na, khali tai ke picture lo. Nazar na? Ek, do, tin, char, panch, chhe, sat, ath, no, 10. Aji 10,000 loi sabi. Na, kila mane manu bishi serious hoi kena ase, tai tu olop sabo koile olop bhal ase, serious ase, olop hoile bi, bhitor te hoile bi olop bhal ase. Aro operation tu free para kori dibo pa ase, khali dawai laga dam ase koise, etu karne apni kin sabi ekbar. Etu tu moi ke thanks nakobi, pura Naga manu khan pura contribute kori kena dia laga ase, pura Naga manu khan ke prarthana kori thakibi na. Moi khan tu religion alag thakile bi na, as a Christian, apni khan bi ete Nagaland te bohi kena ase, etu karne Naga manu nishina apni khan ke treat kuribo na. Miya manu ase, Bengali ase, enka treat na kure na, pura manu ke equally treat kuri ase. Ekbar kini sabi, thik ase na? Thik ase, thik ase. Acha, tai la na, blood test tu 600 thakishe de. Hoile bi ekta san hola tu. Ete 600 lobole bi free. Lab laga bi free. Apni tu ekdum lucky hoise de. Thik ase, thik ase, chok. Nagaland government lo disaster lo ka la ma chang chang ma. Ka no ka na ki ching ta ka ba la. Ora se ka bu ya se bu ya da bi ya ba ya disaster management ko no ni ya za de. Ege disaster, disaster management ko sa ka bu ne ki ching ne. Ye disaster management ko sa ka ni ka bu la. Sibut na alo yum tai. Ike sama amu. Kanu, otla ka lo si charge ko aksna ko ben lam tha shela. Ken kai tin ko mo, hame chine ko ni hame. Ishi sa mo, bish ka ko ni bish china bish ke la. Ai, ishi lo ko ben lam tha ke ka sa ko la ko ne. Ma kai ko ka ka la, si shi le ko la shi ko sa ba ka sa shi la ko la shi ko shi ni ne. Ma kai ko ke ko hame ye. Ike la operation ba finish ane ba ni che ni so ba ya ba. Ika no lagi doctor am jo se ko cha la. Ike le ni mo ma se sa wi ka ni. Ye ka sama chung a ka ka asa shikling ni ne. E yu number se she ka kwa na yo sha ka ba ta asa shikling ni ne. E fu ko ko ke ni shi se ni shi se. Pa na ke ni chom la ni ke mo no mo chom ni shi ni ne. Ni pa na hazar shi pa wa ke ko na hazar shi ko ba se ni. Ko na hazar shi ka shi. Cha pa kha wa ke pa ni pa ni ka na la. Hello guys, moi Aloto Naga ase. Aji Max Naga Common Public Platform moi joni to Civil Hospital te ahi ase. To Civil Hospital te ke aha ase koile, ja porsho moi khan jani ase supermarket te manu khan vegetables bika time te etu ghas giri kena tate manu morishe, kunba to ekdom serious hoi kena ase. Etu karne mora manu khan, serious hoa manu khan etu condition sai kena poisa dibole ahishe. Hoile bi kun serious hoishe, kia ase etu najane. Etu karne Max Naga moi jon police station te jai kena pura detail loishe. Aru etu piche te phone kuri kena ete present thaka manu khan ke tu poisa dishe. To evidence tu pura moi laga channel te news dia time te ulai dibo. Hoile bi ite, aji ite tak bi donation tu receive kura ase, etu karne final hua nai. Hoile bi aji 40,000 emergency ulai kena anishe, to 40,000 te moi khan 20,000 tu sister ekta ke, tai pregnant hoi kena bishi serious hoi kena thaka apni khan bi hunise. Ekta pregnant hoi kena bishi serious hua laga tai ke 20,000 di kena ase. Aro dusra plain manu, tai laga etu mota bi olop serious hoi kena ase. Etu karne tai bi hospital thakise. Etu karne tai ke 10,000 di kena ase. Ki karne khali 10,000 ase koile, tai laga operation, tai laga lab test kura laga blood, kidney etu khan test kura laga pura hospital ta free para kuri ase koise. Khali dawai laga dam hi loi ase koise. Whereas news hisab te tu etu sister laga tu pura blood test kura pura tai khan hi kura ase koise. Etu karne aro tai tu ekdum serious ase. Khota bi olop bi kobo napare kena ase etu sister tu. Etu karne 20,000 di kena ase aro etu mota tu bhal para khota bi kura ase. Ekdum bhal ase. Olop bitor te kiba internal problem ase, etu karne ase, etu karne 20,000 di kena ase, aro ete cash 10,000 moi logote ase, 30,000 di kena ase milai kena, aro dusra baki tu moi la account te ase. Aro kunba manu ke tu phone kurile bi switch off hoi ase, aro kunba manu khan tu station te nai koi ase, aro mora laga purse chor kura laga etu 30,000 hara laga bi dibo hoile bi tai tu funeral service te dusra jaga te jai kena ase koise, etu karne kali pra log pai kena etu 10,000 logote morise, etu karne 10,000 milai kena 40,000 dibole ase. Aro dusra baki tu contact kuribo para time te dibole ase, pura evidence thakibo. Koa nishina moi la poisa bi di kena ase, moi tu ek taka bi nakhabo. Pura evidence apni khan ke submit kuri dibo, video te ani dibo, etu karne tu moi chinta nakuribo. Hoile bi contact kura manu khan ke enika dise koi kena etu news anibo pari ase. Hello viewers and subscribers, sob ke salam janai dise. Aru ami apni khan hunise ki ami khan la sir Alote pra age de ki koise. Koa nishina ami khan YouTubers khan dole tu etu tai khan laga donation kuri kene ki ki ami khan misuse kuribole nohoi. Ase pra ki management kuribo lage, hodai tu ami khan bi digdar kuribo napare, tai manage kuri thakibo. Aru continuously going on aru treatment bi manu jai thakibo. Apni khan laga modot bi aru pai thakibo. Koa nishina ami khan dole tu YouTubers aru ami khan dole tu Naga manu ase, non local ase, Miya ase, Muslim ase, Hindu ase nohoi. Jun tu jaga te kot te ghatna hoise, jun manu dukh paise, ami khan tu equally treat kure. Tate bi olop up down hoi jai thake, manu khan kila mani serious patient aru kunba dole tu minor patient bi thake, injured tu sob bi injured hoise incident te hoile bi, tate bi clarification kuri dia dole tu class ekta ase olop aru etu la upor te bi condition upor te bi tai enka kuri kena bhag kuri kena dia laga ami khan video te clip olop dekhai dia ase. Aru enika apni khan pra Sir Aloto la upor te biswas kuri kena tai laga platform te tai laga channel te donate kuri dia tu hoile tu enika ahi kena Naga manu ke hobi, plain manu hobi, jenika hoile bi enika achanak dukh pai ja laga na kun ke bi blame kuribo napara laga enika. And also I would like to request the department and the government, this is not the first time. Aru apni khan department government khan pra DC khan pra enika incident hoi ja laga victim khan ke bi help kura bi huni ase, GBs khan pra bi help kurise, Kolen la GBs khan pra bi help kurise koi ase, sob ke bi dhanyabad di ase, as well as kiman jun pra Sir Aloto logote donation kuri kena, biswasi kuri kena tai ke dise, etu laga hisab te tai bi clarification kuri kena bhal pra kam kuri dia ase kena moi common public platform pra tai logote bi witness kuri dia ase, aru moi video witness kuri kena tai la piche te kuri kena aji bhal kam kuribo parise. Ashirbad ami khan tu, ami khan kam kuri ase, ami khan picture te ulai ase hoile bi ashirbad hoile tu na dekhi kena Isor pra ekjon ke blessing kuribo ka hoile tu apni pra donate kuri dia, apni laga dhun dia tu Isor te kitia bi naparibo. Aru enika keep on supporting. Hodai ami khan etu ekjon la kuribo napara hoi jai, ekjon la kuribo napara hoi jai. Bemar manu tu sob bi bemar manu ase, dukh manu tu sob bi dukh manu ase. Kile tai la kuri na dibi na kobi, ami khan la sob bi napara hoi jai hoile bi the major case, major tu kun ase, kun tu kuribo lage, ami khan bi scrutiny kuri kena kuri thake. Etu pra ami khan sai kena family member laga ekla kura ase na kobi kile mani ami khan Sir Aloto moi dujon khan laga family members ekta bi etia nai, hoile bi Naga manu ase, public ase, dukh paise kura karne enika apna khan ke bi digdar dibo parise, cooperation karne kuri dia karne bishi thanks and Max Naga bi para tak enika bhal video loi kena apna khan ke jankar kuri thakibo. Thank you so much. Aru next video te para tak etu la details ani dibo.